Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tini hinkhe chini para o mayung sokaijak, bi bahanok. Agoi bi bai tamnani kaike. Bi bwsai. Bi bwsai. Bo bwta bahanok sokaijak. Sabo mane gana o khaiye mayung nukya kho, comment o khe sadi hinkhe chini channel o, chini channel no subscribe khaina tapok di. Chajakha hinkhe, chajakha hinkhe like, share, comment khaina tapok di tai chini channel o kwtal nainai, mane kwtal nayok rok hai subscribe khaina tapok di. Naising khe tong re. Nai tamo khai tong bini, oh, bini mwnai no tamo khai tong. Tabuk hwnkhe eko sona bagwi nok, nok sona bagwi da? Lok. Oh, lok sona bagwi tlang tong, tlang nai tongo mayung. Bek. Tei masa wngkha khitom se lak lak wng toni bo. Mo khe de. Tamo bo kiriya da siro phwrwngjak na khe. Ha. O chwla da? O chwla hwnkha hinkhe mayung, mayung no bwthajak masa. Chwla hwnkhe. Bor kaina naisi. Tabuk twlangna nai tongkha. Twlangkha ta. Tai masa hwnkha hinkhe o bwrwi no hwnkha hinkhe chini para ni yong kwlaio, yong ma bo ta ya bo twlangnai. Eko bwswkni saka se pura kajai paikha. Kiriya de siri bo. Kiriya da? Na thangsinai borok. Bo khe bwrwi ni rok o. Chwla gunda. Oh. Yak sai nai bla he. Mo kwlai thang khe pra. Iko hawa ka to thane engko. Je ang mayung pra, ang age eko 4 bosor da, ya phuru ma kaman je mayung. Baba song bai bazar thango to. Pra abono tak phan pok ya ko. Oi toksa nwng bo thanai sa o. Chapra le pra. Tei bwngkhe lama o thangkha. Mayoi. Bor kiriya tam gana thang tongse. Wa belai se nana naile. Tei masa hwnkhe nukliya biyang thangbaikha. Thangkha masa. Pura yang bolong kuthung tongbaikha. Eko tei masa thuruksa, thuruksa wngkha twlangkha. Eko. Bridge par wng tongo tabuk. Tini vlog.